Standby muna all units. Yaon sa linya ang Legazpi GSIS Chief Government Service Insurance System. Dakul kitang mga naghaharapot kundi sa totoo lang ngunyan na naman lang ako makakakonektar sa GSIS for so long a time dahil akong contact pa dyan nagkakuha na so mga amigo ta dyan kayo nakadistino na sa ibang mga lugar. So salamat man ta igo kitang contact naman dyan sa GSIS. Dakul kitang nagaparharapot almost daily. Ano na po so GSIS gulpi kaming transaction tabi. Tabangi man daw ngaya. Kung online na sinda, kung bukas na, kung anong pa sistema ta na lockdown baga yung Government Service Insurance System Bicol ngunyan po nasa linya an sa tuya pong chief kan GSIS digdi sa Bicol si Sir Levy Olivar. Tama ba, Sir Levy? Sir Levy, marhay na aga. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Maray na aga po, Sir Pio. Asin sa mga parantabay po ka mga ay kanta DCGB. Opo, Sir. Salamat sa pag-akomodar kan sa muyang apod tabi. Buda oras na ipigtatao sa DCGB. Sir, primero tabi, ano po ngunyan ang status kan opisina? Bukas na po ba tabi? Over. Sa ngunyan po na ang opisina po sa ngunyan, nag-resume po siya for a limited service lang po. More on cashiering, saka check releasing, saka e-card releasing po kita ngunyan. Bali po kaya kadaklan po kasi sa mga empleyado makusugso nagtama sa tuyang COVID. Nagre-recuperate pa po sa mga empleyado tangon yan. Ang nagkaigwa lang po kami ng skeletal force ngunyan para lang po makasabang po sa mga nanay pong for check release sa tuyang mga member. Pero may provided po kitang drop box sa luwas para doon po ninda muna for the meantime iwalag sa mga isa-submit nila or may mga request nila. Tapos po yan si mga nag-work from home po ipa-process po yan upon scanning kayan. Opo. So, ayun po. Medyo may slow down lang so transaction tangan yan habang nag-recuperate po ang katuya po mga empleyado. Iyo po. Tatawan tayo ning buwelong panahon tabi, sir, nganing matawan taning na sufficienting informasyon so sa tuyang mga parantabay tadakul po kitang kliyente talaga na nag-iidaw na kan serbisyo po Iyo po. Okay. So primero bukas na ang GSIS Legazpi on a limited personnel service muna and on a limited services na ipigtatao tabi, sir. Tama po ba? Iya po. More on sa cashiering muna. So mga mag-remit po mga agency. Then sa check releasing and also sa e-card releasing po. Okay. So, tulo sa nang mayor na serbisyo, ang ipigtatao para mentras ni dungunyan, primero, cashiering. Pag sinabing cashiering tabi, sir, sisay sana ang siserbihan tabi nindo sa irarom kan arog ka na sistema, cashiering. Tanganing mag-guide ta na so mga tao mapasiring sana dyan tabi. Go ahead po. Ay po. So, sa cashiering po, ang pwede pong magtransact sa muya sa mga ma-remit sa agency. Pero ang iba po nga nagre-remit man po sila sa land bank, through bank. Pwede man naroon sa land bank. And igwa naman po kitang mga sa mga personal po na mabayad po kansindang loan. Pwede po sinda sa bayad center. Naharanis po sa lugar po ninda. Pwede po sinda magbayad duman para pwede na po sinda magduman sa office. Yeah. Okay. So sa cashiering, sumarimit kan mga kontribusyones
pwede Yan man na po. magpasiring dyan sa opisina nindo, pero siyempre maobserbar kan protocol, health protocols. Ano po? Ayun po. Oho. Ang magiging protocol ta po kayan, may provided po kita na tent po sa luwas. So saro-saro lang po ang papalawgon ta po sa ano para po mag-remit kan ano sa indaduman. Opo, Ah, okay. Now, kung pwede man, gusto ninda sa mga partner banks nindo, sa land bank and sa mga bayad centers. Ano po? Iya po. Yan. Insofar as yung cashiering is concerned, iyan po. Now, sa e-card release naman tabi, anon pa sistema, sir? Pwede man magpasiring naman dyan sa mga marireleasean kan e-card? Paki-expound po, sir tabi. Go ahead po. Okay, sa mga e-card releasing po, pinapa-inventory ni po duman kung ma-inform si mga available na for e-card. So, ang mangyayari po kani, i-inform po sila, iti-text po sila para po na-available na sa e-card nila, i-schedule po sila para mag-release, para ma-release po sa e-card po nila. Iyan, mas maray na naipasabot tayan, sir. Ano ta? Nadangog na nga sa DCGB, e-card release, bakat magsarabayan dyan. So, maghalat lang po kan text message sa inda. Purely text po, dahil po ning email, Iya ng po. messenger, purely text po. I-text po based po duman sa pigtaunin ng contact number sa Moya. Oo, then, this po sinda, mapasirig yan sa indong opisina personal, kuno arin, i-schedule, wuda kung anong oras sinda tabi. Iya po. Okay. Now, sa check release naman tabi, Sir Levy, paki-expound po, paano sistema? Okay, sa check release po, ma-schedule man po gyari kita na so mga i-release kung anong aldaw para po day po sila magdaragsaan man po degree sa ani may wasan taman po ang COVID. I-inform taman gyari sinda, i-text sinda kung anong schedule nila tapos anong oras para po saro-saro lang sila day po sila iribahan duman sa luwas. Yan, at least napakalino na tabi, sir. Ano na, himay-himay sana. So, tulusan ng major services mo na. Igwa ka, sir, tabi ni naonambitan na mga drop box. Paki-expound po tabi. Si mga may mga isasubmit po na mga application sa claims po nila, sa mga benefits, sa mga application sa loans nila, or may mga request po sila sa GSIS or compliance po kang mga documents para sa mga laking documents na currently pigpa-process ni po. Pwede po ninda itong ilaag sa Dropbox lang po, provided po ito sa luwas kang office. And at the end of the day, ano po yan, isa-sanitize po yan, paka-sanitize po yan, i-scan po yan, then i-distribute po yan sa mga naka-work from home pa pong mga empleyado. Yan, iyan sa mga masumitir nin mga dokumentos, na dapat makaabot yan sa indong opisina. Papa, no ninda, sir, tabi, maisihan ng status man kan sa indang mga transaksyones dyan sa GSIS outside of these three services mo na pigtataon nindo tabi na check release, catering, and e-card tabi. Go ahead po. Sa check release po, arag ko kasubago na i-inform sa Sandali, naputol naputol. Sir Levy, naputol kami. What I mean is, Papa, no maaaraman kan ibang mga may transaksyon dyan sa GSIS. Ang status kan sa indang mga papers, documents o follow up dyan na dahi kasabay di sa check releasing, cashiering, e-card. Sir Levy, pasensya po, naputol kita. Araw po kani swapot ko, Papa, maiisihan kan ibang may mga transaksyon sa GSIS na ang transaksyon ninda is outside of check release,
Ay, outside of opo. kay siring and e-card, paano din na maaraman? So status ka sa Sige, indang sige. papers diyan po sa Ayun GSIS po. tabi. Make sure po na na sa gabos po nindang documents na sinasubmit, ikaw po mong cellphone number saka email address. Ang mangyayari po kayan kung day man sinda makatao sa mo yan ng cellphone number, ang pipick up po nitong cellphone number po si pinakalas po na naka-register sa database ni. Pero kung nag-change po sinda ng mga cellphone number, ilag po nila duman sa documents na nilalag po nila duman. I-inform po iyan after na ma-process tulos. Yan. So magayon tabi Oo. Sir Levy na expound mo yan ta. So mga masumiter dyan in documents, ang ibugtak ng gan is yung active and Yes. so sa indang number at pigagamit ng gan ngunyan. Yes po, active cellphone numbers ka email address. Opo, okay. Ang kiosk ta po available man po iyan para po sa mga kaipuan po ninda mag-loan. Igwa po kitang kiosk dyan sa ligas, sa office po, sa provincial, sa city, sa mga DepEd. Igwa po kita mga kiosk po dyan na kung gusto po ninda mag-loan sa GSIS, kaipuan lang po ninda si UMID card ninda para ma-access to kiosk. So, dire-diretso lang po yan. Paka-apply po ninda yan, maluwas na yan sa agency o sa office, authorized officer ninda na ma-approve. Pag na-approve po iyan, makikredit na ayan itong loan po ninda sa UMID card ninda. Yan. Iyong ani po so sir, so iha po tama na so gustong mga mag-avail kang loan, so magduman na lang sa kiosk using their UMID cards tabi. Ayun po, sa pinakaharaning kiosk po sa inda. Opo. Sa mga Now city. sir, okay, now sir, kung igwa pa akong nalingawan sa hororo na ini, so sa services, kung igwa ka pang gustong idagdag, before we go on duma sa iba pa, go ahead tabi. Duman po sa mga annual pensioner revalidation sa mga pensioner po na birth month po ninda kang April sa kang May. Pwede po sindang kung mag-request for online interview, mag-message lang po sinda sa Legaspi Appear, GSIS Legaspi Appear, FB messenger naman. Tapos po, i-schedule po yan for interview para po ma-update po si ano ninda sa mga pensioner ta po yan. Oho. So if ever man po may mga may maghapit man po duman sa office, ang mangyayari po kayan may papapil upan po kita na appear form, lalagan po nila itong cellphone number and FB account ninda. Then within 3 days po pupuntakon po sinda para sa online interview. Ay, opo. Iyan po, sir. So, mga pensioners niya to na mga maluyan na, basta gabo sa pensioner, Oo. pwede, and this is applicable region-wide, sir, ano? Iyo po. Opo, Nationwide po ini Nationwide, po Mhm. na mas magayon po mag-appear na lang po online interview. Para po dahil na po sinda magduman sa office, lalo na arkin na experience na po ang COVID, difficile pa lang talaga. Opo. Sir, so mga pensioners na mga nasa rarayong lugar, dahil ni mga internet, cellphone signals talagang, and pararihot ang pobre man na dahil access sa cellphone or what, tapos birthday mo niyan, nagpe-pension sinda, paano sinda makaka-access, makaka-comply ka ining appear program niya to? Sa ngunyan po, kung mayo po sindang mga internet, ang pwede ta pong maano duman, kung magduman man sila sa office, may pipilapan silang form, ilalag lang ito sa Dropbox.
Mhm. Tapos pipicturean po ito. Iyo. Igo po Tapos ni po, ang sitwasyon po, sige po. sir, bawal ba ganyan magluwas ang mga senior citizens? Iyo po. O paano na yan? Lalo na kung sumanasara yung baryo, mga liblib na lugar, tapos Iyo first po. month nindang ngunyan, mapuputol yung sa indang pension, maski buhay pa sinda, taday sila naka-appear, over. Oo. Ang mangyayari po kayan, papaapudan ta po yan sinda. Siguro po may mga kamag-anak pan sinda na nag-appear, ay may katao sa FB Messenger. Baka po makatabang po to sa indang. Dati po kaya nagpapa home visit kita, lalo na sa mga disabled na talaga. Hindi na makabuhat o kaya pig home visit ni po sinda. Pero sa ngunyan po na may mga tinamaan po sa empleyado ta, habo naman po na magdaraning COVID po sa indas sa ngunyan. Siguro po kung po sinda, makakapatabang sinda sa indang mga kamag-anak sa FB Messenger or kaya pwede tapos sindang ma-interview. Pero ang sarap po sa plan of action ni po, nag-extract na kaming mga kaipuan na po mag-appear ngunya na bulan na ini. Pasar-sar may po itong aapudan, pero si mga ready na po na ma-appear po na nag-contact na po sa FB Messenger po, ipaprocess naman po ito. Okay. O di sige sir, tabi may sir ako hapot, may naunang bitang ka, quote unquote kasubago, matindi ang tuminama na COVID sa mga empleyados nindo tabi, sir? Medyo kasi 24 out of 41 ang na tinamaan sa naapekto sa nguya. Tapos sa sangunyan, pati po ako, nakaibahan po ako. Sa tinamaan? Tinamaan, nagka-mild pneumonia man po ako. Naku, pati si sarap ko pong division chief. Opo. Di halos ka ba nga kan workforce tinamaan? Iyo po. Okay. More than half po. Actually, ang sa permanent na pong nasa 18. Oo. Ayan. Tapos walo na lang yung sa permanent. Opo. Na nag-negative. Iyo. So, kumusta generally ang status nindo sir? So mga tinamaan, kumusta na ba? Recovery na gabos? Hirap man ni mahal na Diyos po. Mayo man po sa muyang na serious na nabawasan sa muya. Naka-recover man po. Nasa isolation pa po sa iba. So iba man po nag-recuperate pa. Pero once na po matapos po ng isolation, ang protocol ni po kaya maparesolve po gaway kami na bago kami maglaw sa office dapat mag-negative kami. Tangani po, hindi man po ma-endanger ang mga satuya po mga membro na matransact. Pati man po si mga nag-negative na empleyado tang nag-skeletal force ngayon. Oo. Sir, with your due permit sir, with your due permission, ika na mismo nagtaram na ika positive man sa COVID. Ano sir ang pangapunan mo sa publiko sa mga nagakontak mo kung gabos na ito na trace tabi? Ano pang pangapunan mo? Go ahead. Sa contact nagano namin kaming contact tracing, okay man si Ebang. Hindi lang kaya aram kung sa talaga na isi talagang COVID at ito man aram kung may hihiling kung iyon ay miso may COVID dahil. Pero sa mga pong pangampudan po sa mga nag-transact mo po sa GSIS,
before po kami nag-lockdown. Siguro naka-recover naman siguro kung may igwa man pong nag-COVID naman. Medyo halos kadaklan man nag-asymptomatic man, dikit man lang sa nag-symptomatic sa moya. Okay. So siguro padagos lang po kitang i-implement ta po si protocol ta po na naka-face mask, face shield. Iyo. Ano sir ang ipinagtaong bulong sa imo na pigtumar mo diyan sa COVID na yan, tabi? May azithromycin. Tapos na-extend po ito ni Coamoxiclav. Ayun. So talaga pong kay po talagang makusog lang po ang satuya pong willpower na magka-survive. Mga vitamins po. Kaya pakusugod lang po ang data po talaga may iwasan na yaw na po talaga sa palibot lang ang COVID, naghahalat lang. Naghahalat lang. Ang kay puwanto na lang is kung paano kita maka survive and paano kita magkagawing normal na buhay na may talagang strict talaga na dahil kita para ruluwas kung na dahil magkaipuhan na maray. Okay, so sige tabi sir. Salamat din maray sa oras despite na ika nag-positive sa COVID nagtao ka pa ning oras sa Samuya para makapag-serve po ang GSIS So yan po siya na mismo nagtaram with his due permission yan kaya naihaputan na ito na mga queries na ito. Hello. Sige Sir Levy, kung igo ka po tabing gusto pang idagdag nasa sa imong oras tabi. Sige po. Sa tuya po mga membro po, pensionado po, we apologize po sa slow down po kang transaction na hayaan po nito na ginigibo po ang GSIS ang gabos para po ma-deliver ta po ang mga kaipuan sa pong mainintaw sa indong serbisyo, mga benepisyo po kang GSIS. Padagos lang po kita maging makusog po. And as much as possible po kung pwede pong dahil mo na magdaman sa office, pwede po kita mag-email sa gsis.gsis.gov.ph. Okay. So sige tabi sir, salamat mo and para hay katulos, pampirang simana mo nang naka-quarantine tabi? Actually naka-ano na ako for 16 na 20 days ko na yan. Survivor ka na, yun na. Ayo, kailan ang ko lang ay 18 days pala. Ang ano ko na lang abo, nagpapara abo pa. Yeah. Mawara na yun. Sige tabi sir, get well soon and sa scale na 1 to 10, sa kung saan pa sa nainabot ang serbisyo niya, ang serbisyong pigtaong niya kan GSIS tabi? Sa scale na 1 to 10, sagkod sa pa sa nang inabot tabi, sagkod sa mo niya nang iabot sa nang serbisyong ipigdataw kan GSIS? Sa niyan po overall na medyo may slow down kita, siguro mga 7 siguro. Pero po gabos lang po na transactions na padikit-dikit po yan na napaprocess po yan kan sa tuya pong mga empleyado na naka-work from home. Sige po. Di sige tabi sir, salamat mo maray and get well soon tabi. Salamat din maray. Salamat po Sir Pio. Salamat. Okay, mga tugang si Sir Levy Olivar. COVID positive po, siya mismo nagtaram. General Manager po kan GSIS Bicol Legazpi siya mismo nagtaram with this express permission, siya mismo nagtaram is a COVID positive and recovering and ang serbisyo ngunyan kan GSIS sa scale na 1 to 10 nasa 7 pa lang ta skeletal workforce inda ngunyan, work from home ang kanaklan
kabanga, sobra sa kabanga kan staff kan GSIS, including ang sayang na mga division chief, igong mga nagkataramaan tabi, ano, including the chief mismo kan GSIS.